Loron di'ak alin sira, imi di'ak ka lae? Espera alin sira nafatin iha kondisaun di'ak de'it. Hasoru malu fali ho Bintísia iha programa HK3, Ha'u Hakarak Hatene. Iha edisaun ohin loron, Bintísia sei lori alin sira ba aprende hamutuk alin sira husi Eskola Ensinu Báziku Filiál ne'ebé mak lokaliza iha Bebonuk. So alin sira kuriozu, nafatin akompaña Bintísia. Segmentu edukativu, estudante kintu anu sei aprezenta mai ita hotu matéria ohin loron nian kona-ba literasia Tetun hamutuk ho profesora Bendita. Halo. Hai. Halo. Di'ak ka lae? Di'ak. Boa tarde ba imi hotu. Boa tarde. Di'ak. Ita-nia lisaun ohin, ita dixiplina literasia Tetun, ita-nia konteúdu rona istória, introdús hakerek ba períodu ne'e. Lisaun númeru 3. I iha loron ohin, ita ko'alia kona-ba istória A Luta da Sara. I Sara nia luta. Iha ne'e ita ko'alia kona-ba testu ida-ne'e. Uluk nanain profesora sei fahe testu ba imi. Depois profesora fahe tiha, imi haree de'it, profesora lee uluk tiha lai. Depois mak profesora fó tempu, imi atu lee fila fali. Rona ka lae? Rona. Oke, di'ak. Na'in rua-rua haree hamutuk, eh? Pasa ba kolega iha kotuk. Silénsiu, labele halo barullu. Fahe rua tiha ona ba kolega. Ajuda fó ba Alfredo. Prontu. Agora, imi akompaña ho imi-nia testu. Profesora lee primeiru, depois imi lee fila fali. Rona ka lae? Bele hakmatek? Di'ak, agora akompaña imi-nia testu, maibé profesora lee, imi mós atensaun ho testu ne'ebé imi simu ona. Di'ak, Sara nia luta. Kapítulu 1, lisaun ba loron ohin hotu ona. Dehan Mestre Alves. Mestre Alves, ema ne'ebé ain aas no isin lotuk, hamriik iha kuadru nia oin no kaer hela jis rohan ida. Iha kuadru, fraze balun hakerek hela ho jis iha ne'ebá. Asu ne'ebá hatenu hela de'it sé la tata. Iha ne'e, iha mós testu ne'e tradusaun ho portugés. Tetun ho portugés, entaun profesora lee mós ho portugés. A Luta da Sara, capítulo 1, página 3. A lição de hoje terminou, disse o mestre Alves. O mestre Alves, uma pessoa alta e magra, estava em frente ao quadro com um pão de giz, já no fim, na sua mão. No quadro estavam escritas algumas frases. A giz, cão que ladra não morde. Di'ak. Agora, Tásia bele lee, ó mak bele lee uluk. Ne'e ka lee uluk lisaun Tetun nian. Testu Tetun nian. Sara nia luta. Kapítulu 1. Lisaun ba loron ohin hotu ona, dehan Mestre Alves. Rai-na'in balun hakerek hela ho jis iha ne'ebá. Asu ne'ebé atenu hela de'it sei la tata. Tasya. A Luta da Sala, kapítulu 1, pájina 3. A lição de hoje terminou, disse o mestre Alves. O mestre Alves, uma pessoa alta e magra, estava em frente a um quadro com um pão de giz, já no fim, na sua mão. No quadro estavam escritas algumas frases, a giz: cão que ladra não morde. Di'ak, basa liman ba imi-nia kolega na'in-rua ne'ebé maka lee testu. Di'ak, testu ida-ne'e ko'alia kona-ba saida, nia títulu saida? Sara nia Luta. Imi gosta ka lae? Gosta. Prontu. Ita atu hatene, atu matenek ne'e ita presiza lee halo barak. Ita iha uma tenke lee, labele halimar de'it. Ita presiza lee halo barak, entaun ita aban-bainrua sai labarik ne'ebé mak matenek. Se ita la lee barak, ita labele sai matenek. Ita maske seidauk ba rai seluk, seidauk ba rai liur, maibé liuhusi ita leitura ne'e, lee livru sira-ne'e, ita bele hatene mós mundu seluk ona. Ita bele nasaun seluk ita la bá, maibé ita bele bá ona tanba liuhusi livru sira-ne'e ita koñese ona. Tanba ne'e mak ba uma, alin sira tenke lee halo barak. Di'ak. Ida-ne'e mak ita-nia matéria loron ohin nian, depois aban ita kontinua ita-nia testu ohin. Esplora nafatin testu ida-ne'e, imi ba uma mós lee nafatin, rona ka lae? Di'ak, agora ita-nia aula termina ohin, i aban depois ita kontinua. Adeus. Segmentu kriativu, estudante sira husi 4 anu sei aprezenta sira-nia kriativu dezeñu ne'ebé mak furak tebes. Segmentu divertidu nafatin ho estudante sira husi 4 anu ne'ebé mak sei anima ho sira-nia múzika ne'ebé furak tebes. Kaer liman hamutuk fó sai timoroan, hananu haksolok, hasoru loron foun. Pega ó-nia faru, kesi futu-kabun, la'o ho hamnasa ba buka matenek. Timor-Leste, hein hela ó. Timor-Leste presiza tebes ó. Estuda maka'as, prepara futuru. Serve rai Timor lorosa'e. Fó sai timoroan, hananu haksolok, hasoru loron foun. Pega ó-nia faru, kesi futu-kabun, la'o ho hamnasa ba buka matenek. Timor-Leste, hein hela ó. Timor-Leste presiza tebes ó. Estuda maka'as, prepara futuru. Serve rai Timor lorosa'e. Sai husi uma, dadeer-saan ku'u, kafé manas kopu ida, hamanas netik kabun. Ai-farina balun ida, ida ko'e laran. Lori kaer netik kabun ba loron manas. To'o loron ita ba uma. Ho an doben sira estuda halo di'ak, ba loron ikus ita-nia. Basa liman aman servisu kole. Fila liman manas ba ita oan. Hagatolu, ha'u hakarak hatene. Adeus. Di'ak alin sira, la sente katak tempu to'o ona, Bintisha espera iha edisaun ohin loron bele inspira alin sira nafatin ativu an iha área edukasaun, kriatividade no divertidu. No alin sira nafatin prepara an didi'ak, estuda maka'as, tanba alin sira mak jerasaun foun rai doben Timor-Leste. Até episódiu tuirmai. Adeus.